Unity Victory Lapen Prosperity Amai Diopani MEC Constancy Apartment Bornirja Patua Klamalong Kepaman Matijong ni Pai Sir Kep Arni Anar Por Pai Kre Isipen Diopani Constancy Angkang Apartment Bornirja Patua Klamalong Karbiang Long Autonomous Council Pen Unity Victory Lapen Prosperity Amai Paman Ponlo Bangso Unity Victory Lapen Prosperity Amai Long APHLC Congress CPI-ML lapen AAP claim bangatum amit hangasong long COC BJP Rotcharia long ke claim kedam keme lapen KCCM Dr. Tuliram Ronghang aphan ning kaching sam thedung ke dojok bang 155 abang phubang phiatum chipa ogdumdo kijutsi kachiuma pe ke roya machine akeng kedam un e tuba phan wheelchair rong asoratum Ron Ponsi ing samjin pen mai pajut pon Congress lapen EPSLC laso konsensi long ningkani si playing dead pen je niltum tim kar biang long tum panang apa haidun pen ada prai pharo hini akro ratangkai skim dak glembom lo abhake ke tang dolo buki kuti phoke rai sia kaman ke tang thai lo lapen ge non kuti pharo hini akama bang ke non klempon bomlang lapen mono ke klempon ja sayang dengan tapi ni rar van waidak par saben pachini lo ya 62 special tiada pada kenon prabjin menitum kondak ko laben 192 atum hola sileri kelong letum ta sileri ta menang piano asam kompen pen oh papa jok bo de